Good morning, Nagaland. Apni saise Hornbill TV, moi Sima Amla. Eta sabo Hornbill TV Roundup News. United Zeliangrong Youth Federation khan pra sorkar offices aro gari khan indefinitely bon kuria aji 2 din hoise. Etu homoi te aji 1:30 AM nishina te youth volunteers duty kuri khan pra Jalukie laga Additional Deputy Commissioner gari bi birai thaka dhurishe aro julai dishe. Peren Deputy Commissioner pra etu jaga te peace rakhibole Section 144 CrPC lagai dikena ase. United Zeliangrong Youth Federation khan para KV Lamhai Namdi bosti te March 22 din te tinjun ke morai dia la justice mangi kena Nagaland sorkar ke guilty hoi khan ke dhuribole 10 din dishe, hoile bi sorkar para tai khan laga charter demand naparia karne protest kuri kena Peren district te sorkar offices aro gari khan sob bon kuri kena ase. Aji ban tu 2 din homoi te notice di kena thaka bangai kena sorkar la gari ekta Additional DC laga birai thakia dikhi kena gusa para youth volunteers duty kuria khan para gari julai dishe. Sources khan para koa hisab te gari tu duty te thakia nai aro driver ekla thakishe. Youth Federation khan para tai khan la representation te 9th IRB Coy commander kun itia Lamhai Namdi te post kuri kena ase, itu ke active service para joldi terminate kuribole mangishe. Tai khan koishe sorkar para tai khan ki mangi ase itu nakuria tak indefinite ban tu jai thakibo koishe. Jalukie te itia CRPF aro IRB personnel khan deploy kuri kena ase. Peren DC para Jalukie town aro Kijanglwa Jalukie Peren Tri Junction to Mhainamtsi Dimapur Kohima Tri Junction tak Sector 144 CrPC lagai di kena ase. Itu report file kuria tak Nagaland sorkar para eku khobor aha nai. Union Home Ministry pra electronic visa, e-tourist visa khan laga restriction hatai dishe, aro tai khan ke e-medical visa, e-business visa aro e-conference visa pawole allow kurishe. Officials khan para koa tu Union Home Ministry tu electronic visa, e-tourist visa khan laga restriction hatai dishe, aro tai khan ke e-medical visa, e-business visa, e-commerce visa avail kuribole allow kurishe. Tai khan para koa tu utu order issue kuria tu COVID-19 laga second wave cases bishi utha para kuri kena ase. Ekta official para koa tu past 10 days te e-medical aro e-business visa te request tu bishi komti ahi kena ase koishe. Utu opor te Delhi sorkar khan tu Monday din te para 14 private hospital tu COVID hospital te convert kuri dibo koi kena order kurishe. Directive khan tu US nationals khan ke allow kuri ase, hoile bi China aro UK laga tu ban kuri kena ase, aro flight khan bi restrictions impose kuri kena ase. Judi foreign nationals khan medical treatment karne India visit kuribo thakile, tai khan tu medical visa karne online apply kuribo paribo koishe. COVID-19 la cases bishi uthi thaka ase aro etu infection spread nohobole precaution khan loi ase. Eneka hoa pra Supreme Court pra COVID-19 la test tu sob manu karne mandatory kuri dishe, kun khan bimar la symptoms thaki kena premises te enter kuribo. COVID-19 la cases bishi uthi thaki ase aro etu infection spread nohobole precautions khan loi ase. Eneka hoa para Supreme Court para COVID-19 la test tu sob manu karne mandatory kuri dishe. Kun khan bimar la symptoms thaki kena premises te enter kuribole ase, etu khan karne bi kuri dishe. Supreme Court para kunba guidelines add kurishe premises te enter kuria khan karne, registry staff, coordinate agencies la staff khan, advocates aro tai khan la staffs aro alag alag manu khan symptoms thakishe koile nijor ke RT-PCR test tu kuri na COVID positive ase na nai confirm kuribi koishe. Staffs khan mask lagabole, social distancing maintain kuribole, sanitize kuri thakibole aro COVID-19 la protocols khan follow kuribole controlling officers khan para ensure kuribole koishe. Apex Court para issue kurishe manu khan fever, cough, body ache, diarrhea aro eneka nishina alag alag symptoms thakishe koile kam najai kena nijor ke isolate kuribole koishe aro medical advice lobole koishe. Top court tu virtual mode para function kuri ase, kile mane COVID-19 la positive case tu courtroom la bitor aro bahar para paishe. Ja Saturday din te Supreme Court para 50% staff ke COVID-19 positive paishe. Myanmar te military rule oppose kuria khan pra tai khan laga traditional New Year holiday second din te alag campaign ekta bloody pen strike kuri kena rasta, sorkar offices aro T-shirts khan te lal color phelai kena protest kurishe. Protester khan Myanmar te democracy wapas ani dibole protest kuria te aji Wednesday din te tai khan laga latest campaign lal color para tai khan laga kapra rasta aro office khan te lagaishe aro kunba toh placards Aung San Suu Kyi release mangi kena march kurishe. Mizzima News Service report hisab te Mandalay te maiki ekta sign ekta morom para ami khan laga leader bachai dibi, future aro hope likhi thakia la thuri kena march kuri thakishe. 5 din laga New Year holiday Thingyan toh Tuesday para shuru hoishe, hoilebi pro-democracy activist khan para festival activities khan cancel kuri di kena military khan para power lui lua against kuri kena protest hi kuri ase. Suu Kyi toh ja sal February 1 coup shuru din para charges bishi tai laga opor te thali kena jail te rakhi kena ase, hoilebi tai laga lawyers khan para tai laga opor charges lagai kena thakia khan deny kurishe. COVID-19 laga cases bishi uthi nimite Central Board of Secondary Education pra Wednesday te class 10 exam nadibole janai dishe. Etu ekla nohoi, tai khan pra class 12 exams bi postpone kuri dishe. CBSE 10th aro 12 board exams tu May 4 tarik schedule kuri dishe, hoilebi COVID-19 la cases bishi uthia nimite CBSE para class 10 exams cancel kurishe aro class 12 exams postpone kuri dishe. Prime Minister Narendra Modi para chaired kuria high level meeting te itu faisla loishe. Itu meeting te Union Education Minister Ramesh Pokhriyal Nishank, Prime Minister laga Principal Secretary, Cabinet Secretary, School and Higher Education Secretaries aro dusra top officials khan bi attend kurishe. Desh khan te pandemic laga situation bishi biya hoi ase aro bishi states te COVID-19 positive cases uthi ase. Komti states hi itu virus para affect nohoi kena ase, hoile bi bishi states tu affect kuri kena ase. Itu la situation karne 11 states te school bon kuri dishe. Manu laga jivan hi save kuribole lage koi kena sorkar para faisla loishe, CBSE board exam 2021 sal postpone kuri dishe. Maharashtra Chief Minister Uddhav Thackeray pra state te COVID-19 laga halat to bishi dangor hoi kena ja nimite Wednesday pra loi kena 15 days state te nutun kara restrictions kuribole janaishe. CM Uddhav Thackeray pra state te COVID-19 laga halat sai kena bishi bhoi ase koishe, aro tai state te Wednesday rati 8 baji pra loi kena 15 days nutun restrictions impose kuribole janaishe. Etu nutun restriction te essential category te thakia khan chara kena kun bi public jaga khan te misa mishi barabole naparibo koishe. Essential category te girai khan to medical personnel, food shops, public services, telecom, e-commerce, cargo aro banking khan hobo. Public transport, construction kam aro fuel pumps aro khabole saman bika laga dukan khan to khulibole dibo koishe. Kintu 7 baji phujor pra loi kena rati 8 baji tak hi hobo working days te. Thackeray pra koishe nutun restrictions to kuribole lagi jaishe COVID-19 laga second wave to rukhabole nimite. Kintu tai koishe etu nutun restriction to lockdown nokubo koi kena. Uddhav Thackeray pra unveil kurishe ekbar nimite 5476 crore puisa pra Maharashtra te 7.8 crore manu ke modot dibole ase. Tate daily wage earners khan, constructions te kam kuria, tribals, rasta te sabji bika khan, families below poverty line, senior citizen aro mota nathaka maiki khan ke modot dibo koishe. Association of Healthcare Providers in India pra Delhi sorkar laga order top private hospitals ke COVID facility kuri dia to oppose kurishe. Ja kali Delhi sorkar para 14 top private hospitals convert kuri kena COVID facility hobole orders dia ke Association of Healthcare Providers in India para oppose kurishe. AHIP para Health Minister Satyendra Jain ke urge kurishe private hospitals te non-COVID patients ke treatment dia tu kuri thakibole. Association para minister ke letter te koishe private hospitals ke eku age discussion nokuri kena itu directives du dishe koishe. Aro private hospitals te itia critical care bisna laga demand supply situation bi kenaka ase itu khan bi eku sa nai koishe. Dr. Girdhar Gyani, AHPI director para letter te koishe, itu order to non-COVID patient nimite aro hospital te admit kuri kena thakia khan nimite eku dia nai koishe. Aro koishe hospitals kun fully COVID hospitals hobole declared kurishe, itu khan to sobse bhal medical services di ase koishe. Delhi sorkar para April 12 te top hospitals Indraprastha Apollo, Sri Gangaram, Holy Family, Max Hospital Shalimar Bagh, Fortis Hospital Shalimar Bagh aro Max Smart Super Speciality Hospital ke 100% bisna reserve kuribole koishe COVID-19 patients nimite. Department of Geology and Mining, Dimapur khan pra Diphupar A Village, Dimapur te awareness program ekta judicious use of groundwater and rainwater harvesting and artificial recharge of groundwater koi kena organize kurishe. Department of Geology and Mining khan pra organize kuri kene ekta awareness program loishe, judicious use of groundwater and rainwater harvesting and artificial recharge of groundwater laga opor te. Etu awareness program tu Council Hall, Diphupar A Village, Dimapur te loishe. Program te S Manen, Director, Directorate of Geology and Mining pra speech dishe pani laga importance opor te aro koishe ki sob manu pani laga value to janibo lage aro rainwater to harvest kuribo lage koishe. Mingtingo, Geologist DGM pra judicious use of groundwater, rainwater harvesting and artificial recharge of groundwater laga opor te PowerPoint presentation dishe aro etu laga importance to janai dishe. Tai koishe sob pani to khabo napare aro dunia te fresh pani available thakia aro khabo paribole to 0.75% hi ase koishe. As we are all aware, water is life. People haven't said, and it is not false also, it's actually happening. Third world war is going to happen because of the water only. There are huge crises for the water. And without water, we know human civilization is not going to, say, survive in this world. Because of the undulation of the surface and also the, what you will say, hill come down and then sloping down, starting from this area. This is a recharging zone. So the whole valley of the Dimapur are being recharged. Of course, technically, the department also has got not that kind of a detailed research as such. But of course, there is a, what you will say, divide because of that Dhansiri River. But still then, this is a recharging zone. So what I wanted to emphasize is that, especially the people who are here should take, should preserve. Because as we know now, why is it going down the water table so much? It is because underground, no doubt there's water, but initially, as I said, it was fetching from the depth of, say, 20, 30 feet. But slowly the number of, what you call, human development and urbanization started, so the population also increases. So the amount of water being, what you call, fetched, being taken out is more than this recharge. That's how slowly it come down from 70 to 100 to 200 or whatever. So this is a high time, and especially in the Dimapur area, just to propagate and to just let you aware what is happening. Say, all the recharging place is being covered with this construction of a huge, what do you call, commercial building. We are all aware, the earlier so-called taxi stand, opposite to that, there was a big pond that was also a very good recharging, naturally God given recharging zone. But few years back, in spite of the department giving some, what do you call it, of course, we don't have our arms, I mean, things to just go and then control it, unless the government give us that empowerment, which is of course under process. We are unable to do that, but it has been converted to a commercial building area. Aji Council Hall, Diphupar A Village, Dimapur te ekta public awareness program loishe. Aro etu awareness program toh judicious use of underground water aro rainwater harvesting and artificial recharge of underground water la opor te loishe. Etu la aji la important program toh Department of Geology and Mining khan para organize kurishe. Aro aji tahan etu mainly toh underground water aro etu rainwater harvesting la importance aro pani toh kinka safely use kuribo etu la opor te thakishe. Moi ase reporter Sungmo with camera person Pankaj Gurung, sai thakibi Hornbill TV. Tenyimi Students Union Dimapur khan pra first Inter-Tribes Badminton Tournament 2 din karne organize kurishe. Tenyimi Students Union Dimapur para first Inter-Tribes Badminton Tournament 2 din April 14 aru 15 karne organize kurishe aru tai khan laga theme ase Oneness Through Sports. Itu tournament laga inauguration program laga special guest toh Johnny Rongmei, OSD, NSDMA, Government of Nagaland thakishe. Rongmei para tai laga speech te koishe, TSUD khan eneka digdari homoi te theme tu bishi bhal aru relatable dishe. Sports tu value ase koishe, aru Naga manu khan bhabibole hobole lage, sports tu kinika Nagaland te economic growth anibo. TSUD inika sports organize kuria bi ekta impact laga sign ase, aru ahia din te bi tai para encourage kurishe tai khan ke positive impact create kuribole. Rosemary Dzivitse, Advisor Nagaland Mothers Association aru President CEC Nagaland University Teachers Association para solidarity message dishe. Tai para koishe peace tu bishi important factor ekta ase aru sob manu peace anibole karne kam kuribole lage. Tai para Naga Mothers Association khan laga behalf para sob manu ke ambassadors of peace hobole janaishe aru TSUD khan ke bi appreciate kurishe inika ekta tournament para manu khan ke eki logote mili kene thakibole karne. Now, even for us, it's quite symbolic here. For Nagas, Dimapur is like that small blue dot for the entire planet, where every Nagas live here. I think this should be the spring, origin of fresh water spring for Nagas to drink and nourish new generations that will encounter, that will bring positive change to the Naga society. Mohan etia Tenyimi Students Union Dimapur First Inter Tribes Badminton Tournament, tahan la theme Oneness Through Sports koina badminton tournament organize kura la de ahina ase. Aru aji la special guest to Shri Johnny Rongmei, OSD, NSDMA, Government of Nagaland ase. Aru solidarity speech Dr. Rosemary Dzivitse, Advisor, NMA President, CEC Nagaland University ra kotha kurishe tai la solidarity speech te, aru tai la solidarity speech te Tenyimi Students Union khan ke bi thanks dishe, ina ekta sports ani ne ina manu khan ke aru unify kura la, aru tai ra Naga Mothers Association khan la side ra bi tahan sob manu bi youths khan ke matishe eki lote ki ki hoile bi peace promote kuribo lage ina koina, aru mohan la special guest Shri Rongmei ra tai la speech te koishe ki youths khan ajikali toh tahan la hat te bishi ase kurile, aru tai technologies future days te bi kina ho ina han bi koishe, aru tai ra Tenyimi Students Union khan ki bi ina encourage kurishe future days te bi ina programs khan bi anibi koina, aru mohan lote ase Tenyimi Students Union la president, aru tahan la theme itu badminton tournament la theme Oneness Through Sports to kile ina ase, aru tahan la target tu ki ase hudibo. As you can see from the theme, Oneness Through Sports, Naga society has been so fragmented. This is a symbol, a humble effort from our Tenyimi Students Union Dimapur office to at least bring all the leaders from different communities together. We are happy that there are participants from almost all the communities living in Dimapur during this sports meet. And we believe through our initiative also, our society will grow towards a more, like, will become more united. That's what we believe. Yes. To itu badminton tournament Tenyimi Students Union Dimapur khan ra organize kura la aji aru kali jabo 2 days karne, aru follow up karne Hornbill TV sai thakibi. Moi ase reporter K Christian Yokehua with camera person Sevile. Inter-District Dr. T. Ao Trophy Indira Gandhi Stadium, Kohima te jai thaka. Aji laga match te defending champion Phek, Dimapur, Zunheboto aro Kohima do quarter final te gushishe. Aji Wednesday din 21st Inter-District Football Championship first match te defending champion Phek District Football Association aro Tuensang District Football Association khilaf khili kena Phek District para jitishe 4 by 1 para. Itu match te skipper Khwathali Thopi, Sinowe Kutso, Punuru Ninu aro Yoto Lohe para goal dishe Phek team nimite, kintu Tuensang team tu consolation goal hi dibo parishe Yongkong laga theng para. Ite Group A te Phek team tu 4 points duri kena ase. Group match te Zunheboto District Football Association para aji Kiphire khilaf 3 by 1 goal di kena jitishe aro itu tu Zunheboto laga second win ase league matches te. Kito aro Magapu laga goal para Zunheboto team tu aram para jiti jaishe aro Kiphire tu second half te ekta goal hi dibo parishe Angki para. Itia Group B te Zunheboto tu top thakibo. Third match te Dimapur XI aro Wokha khili kena Dimapur para jitishe 3 by 0 goal di kena. Kivi Jimomi, Houting Mang Thomsong aro Kakhivi Asumi para goal dishe Wokha team logo. Itia Dimapur tu semi final jabole book hoishe aro Group C table te top thakibo. Aji la last match te Kohima aro Longleng team khelibo thakishe, kintu technical issues olai kena Longleng ke walk over di dishe. Itu hua nimite Kohima tu 3 points pabo aro quarter final te jabole jaga paishe. Etu thaishe Roundup News, sai thakibi Hornbill TV.